Ini ponakan. Iya. Dari tadi keponakannya dia nih encingnya, maksudnya lakinya dia menyerahin ini kepada si Nirin, kalau kelamaan takut hilang. Hai, eh, teh. Pak, dia ngapa dijadiin RT sih, Pak? Kagak nyambung-nyambung saya ngomong dari tadi. Tempelnya kemana nih, gimana lagi? Mana tempelnya? Oh ini. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum. Eh, Pak. Pak. Assalamualaikum. Saya mau nanya ini, Pak. Saya mau nanyain, katanya ini kelurahan Kampung Bengek. Saya mau nanyain keponakan saya, Pak Nirin. Ini kelurahan. Iya, saya mau nanyain keponakan saya, Nirin. Ada di sini apa kagak, Pak? Nanya dia apa? Nirin. Ini apanya? Saya encingnya. Encingnya Nirin. Si maling biasanya Jidali udah datang, ini belum datang. Eh, bujuk nggak kelihatan Nirin. Hah? Nirin. Nirin, Pak, ponakan saya. Kalau emang rada males udah sekarang maling. Hai, Lurah gimana sih Pak Lurah ya? Orang begini dijadiin RT. Iya, itu. Wah, gede amat itu Pak itunya. Pak, Nirin, Pak. Oh, yang Pak. bilang. Saya mau nyampein ini, Pak, surat warisan nih dari suami saya. Pak, Pak, Pak. Saya mau nyampein ini surat warisan dari suami saya, Pak Nirin. Salah, Pak, salah stempel. Stempel. Ini bukan maunya di stempel, saya mau nyampein ini sama Nirin, ponakan saya. Tahu, kita udah datang dia. Siapa? No. No. Bukan. Nih. Tunggu kayak lubangnya lu. Balik lagi hati hati. Sini. Marah-marah mulu. Malu tuh. Eh, bukan maknya saya mah bukan. Ponakan saya, Pak. Saya mau nanyain ponakan saya, Nirin. Nah, ngomong berisik amat ya. Ada apa, Bu? Saya mau nanyain ponakan saya, Nirin. Katanya ini kelurahan Kampung Bengek. Oh, betul. Saya mau nanya, numpang nanya di sini. Ponakan saya Nirin adanya di mana? Saya mau nyampein ini surat warisan. Asal domelin lu. Gua kata pulang, man lu ngakunya mau pulang. Lah emang ini siapa? Tuh. Lah. Ayo domelin lu. Aduh, melin ngapa orang lagi nanya? Lah siapa yang ngomelin? Jadi ibu apanya Nirin? Saya encingnya Nirin. Masa? Jangan marah-marah aja lah. Stempel kuat-kuat amat, toblos tuh meja. Oh, ibu ibunya Nirin. Encingnya saya. Orang lagi bikin uli. Baru nemuin stempel ditekan begitu. Oh, jadi ibu ya orang tuanya Nirin. Saya encingnya, bukan orang tuanya. Tujuannya sama Nirin ada maksud apa, Bu? Mau nyampein ini surat warisan dari suami saya. Oh. Kan kalau udah terlalu lama, Benar-benar. kita kan nggak boleh nyimpen lama-lama. Oh iya. Harus kita sampein. Hah? Ini surat warisan, suruh sampein ke si Nirin. Hah? Saya minta tolong unjukin rumahnya di mana. Jadi ibu siapa tadi ibu namanya? Saya Buncun. Sebentar, sebentar Bu ya. Jadi begini Pak RT, orang ini encingnya si Nirin, tujuannya mengantarin surat apa namanya surat apa, Bu? Surat warisan. Surat warisan. Gitu maksudnya nih ibu ini. Gitu. Jadi maksud datang kemari mau nanya bener si Nirin adanya di kelurahan Kampung Bengek itu ibu ini maksudnya gitu. Ya kan? Nggak denger kan lu ngomong? Oh, gua kampak pala lu nih. Ini maksudnya datang kemari. suami saya. Ini tampang ini tampang kalau kita lihat tampangnya mirip sama Nirin hampir ini. Lah, orangnya Nirin Kenal kapan? Kenal sama Nirin. Ponakan saya, ponakan. Ponakan, Nirin ponakan dia, Li. Lu gua kampak sih banyak. Nirin ponakan. Iya. Dari tadi keponakannya dia nih encingnya, maksudnya waktunya dia menyerang ini kepada si Nirin. Kalau kelamaan takut hilang. Hei, eh, teh. Pak, dia ngapa dijadiin RT sih, Pak? Kagak nyambung-nyambung saya ngomong dari tadi. Ini surat warisan itu maksudnya. Tuh. Warisan ini. Warisin. Lu warisin. Ini surat waris ini. Lah iya emang dari tadi. Surat waris. Jadi yang mana maksudnya nyari Nirin menyerahkan adalah surat waris. Iya. Nirin. Iya, Pak. Oh begitu, itu bagus namanya saudara, ya nggak? Iya. Iya, kan Nirin adiknya, bapaknya Nirin, laki saya adiknya. Jadi dia udah meninggal. Sekarang ini surat suruh sampein sama Nirin. Nirin manggil apa kemarin? Encing. Berarti adiknya. Lah, emang juga iya. Adiknya bapaknya. Lah, kalau ngomong lu nyambung-nyambungin mulu. Adiknya Ah, bapaknya. Suami ibu meninggalnya tahun berapa? Sebentar Bu, saya catat Bu ya. Jangan nanti ada persoalan gara-gara ibu datang ke sini. Iya. Itu Bulan jangan. lama, Pak. Nama Baru saya? ada 2 bulan. Nama suami ibu siapa namanya Bu? Namanya? Durahman. Iya. Durahman benar? Iya, Pak. Lu deh iya aja. Apa nggak bisa makan, tahu kan? Ibu mah kali-kali. Tapi bener Durahman Iya, ya. udah ketebak itu. Meninggalnya pada bulan berapa? Baru 2 bulan, Pak. 2 bulan termasuk dari bulan Januari, Februari, Maret. Maret. Ya Bu ya. Tujuan surat tersebut akan diserahkan pada begini. Kalau Nirin nih Nulis apa yang tulis, Li? Nulis enggak kagak. Sama Aduh, nulis baik lagi. Saya mah cuma notol-notol aja begitu Bu. Sekarang begini, ibu saya anterin Iya, ke Pak. tempat Nirin kerja. Iya, Pak. Nirin kerjanya di rumah Pak Amin. Rumah Tadi kagak sekalian ditekan kagak Iya. salah ngomong ditekan lagi. Asal udah ngomong aja. Iya kalau gitu bagaimana caranya? Saya antar dia dulu dah, kesian orang udah tua. Nanti si Nirin nggak jelas, kan juga kesian dia pulang sendiri. Iya, Pak, tolongin saya anterin, Nah, Pak. ayo. Kalau waris jalan duit, Le. Iya, emang juga duit. Iya, Nang ini. Ayo, gua mau nganterin. Enggak, Pak RT nanti ada Pak Lurah, mendingan di sini aja. Enggak, gua tinggal aja dah dulu. Nah, kalau mah duit mah tuh denger banget ya. Iya, tahu aja dia. Ayo, ayo, Bu. Iya, Pak, terima kasih, Pak. Enggak, tungguin gua. Nori terbang tinggi, balik turun ke atas dahan. Mari, mari, kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Suaramu elok, tak bandingan, suaramu nyaring, lagu merdu. Ha, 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 Ah, gua siram. Pen! What? Manggil orang kayak orang marah. Pansip sama Pak RT tumben-tumbenan. Lu kenal gak nih? Cing lo! Cing! Baik. Cing ini. Cing! Cing bangun nggak keder, Cing! Enggak, Rin, minta diantarin apa sama bapak rumah. Ini Cing, ah, di mana ketemu Pak Hansip sama Bapak RT? Di kelurahan, Cing nanya. Waduh, Pak Hansip, Hah? ini Cing saya. Cing lu. Cing saya ini. Ya, tapi jangan dikocok begitu, dia mati di tangan, tak. Orang kalau kangen apa ngurus? Bagus, bagus. Rin, badan lu cakep banget, Rin. Ini Iya ya, Pak. Lu cakep banget. makan mulu di sini, Cing, rumah Pak Amir. Sering, soalnya sering makan, bayar kagak. Pasar merundungan bayar. Ngomong-ngomong, Cing, naik apa? Jalan, diajak jalan tuh sama Pak Hansip. Ketegaan, Pak Hansip mah. Dari rumah jalan. Ada rumah mah naik mobil. Kirain jalan. Naik mobil. Ngomong-ngomong ada kabar apa kali, Cing?